Kardom. Pini labangso video neli kaselam thu pensi puthot rat achatai along neli labangso alam kejai thu abang kipudun kangtung duk alam abang ke lapulo. Ilitum kedamtang 2021 Jangmi achiklo 22 arni, ilitum angjir amuso Sumila Ronghangpi Nagaon along kecharli amen pen inut Prakash Chandra Borthakur ahem dodunsi alangliphan kelangret pen ajok ningkan 12 arta amuso pirthe thangta chinine pinlang. Labangso oso aphan kelang un-e pen akereng pen me kaichok. Labangso aphuthak nonpu ta justice longle. Labangso a justice non ningkan pho kechok thulo. Setame pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum keja atum kethe keding atum setame labangso aphuthak ardi en-e. Halabangso ahut ilitum amuso Sumila Ronghangpi thilot pen pirthe adang Karbi Anglong adang an atum kachekemodun melur kailo. Halabangso justice longvek nangji pusi anuttin tama labangso social media along setame taramlo lapen memorandum setame pilo lapen kachesong atum ongdung setame labangso ase angtong pini an tame ilitum labangso kachesong pen ke papleng pledet. Pining an ningkan pho choktanglo. Si labangso aphuthak patumiti kedamtang Jangmi 22 Sumila Ronghangpi kithi arni pu pachetongdamsi Diphu along KSA jabangphu atum lapen songthom atum chingrum thusi labangso alam aphuthak justice pivek nangji kopi pusi nonpu ta dengledet ma pu akachesong aphuthak asai dengponlo. Lasi alanglitum kaningje alam aphuthak le ilitum masap o social media along kapaklangpon neli chatai along tame alangtum kopi apotsi kachesong thuma lapen labangso aphuthak kopi apotsi ketaur thuma, kapaklang thuma labangso alam aphuthak alangtum kaningje alamthe le ilitum masap o neli chatai along pen tame arjupon chomna, nanglitum lang-ik tha. Ilitum kachinghon ebong Sumila Ronghangpi. Alangli inut arta jumhek pen kacharli amen pen bang ahem kedodun, bang parok ahem kedodun pensi alangli abang ke apran dam nangkoklo. Lasi laso apran kedam nangkok along non pini an ke ningkan phli plenglo, laso ningkan phli angbong pen council atum lapusi langding puma, justice pidekthelo ma. Lasi ne council asor atum aphan ne arjungtung. Lapente alangtum a-reply nangpivek nang. Ako lamklar nangchipivek nang alangtum. Athe pi apotlo, ningkan phli pleng-et ta justice pidekthelo ma. Lasi neli ta labangso achatai along pen alangtum akachesong lapen alangtum labangso alam kephur thudut, labangso aning kangsamse nonpu ta dolang pu aphuthak alangtum kachesong ke mepiklo. Neli tame chorolo. Kopi apotsi Karbi Anglong kethe keding atum ta kopi apotsi labangso aphuthak pini an tame akangsai, pini an tame labangso a-justice ahok pen klemkledet ma. Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atumsi labangso aphuthak ke alangtum rat aphan pachini nangpo. Iri buplo ma labangso aphuthak? Ingtonkoklo ma labangso aphuthak? Lapen labangso aphuthak pini an tame ahok ardi en-elo ma labangso aphuthak? Lasi labangso akangsai ahok a-justice pithekthelo ma? Mate non pibomlo ma? Labangso case non bikok. Thangnat ta latum kepathivek atum aphan thang adai ta pini an ta pithekthedet. Si labangso aphuthak alangtum akarju lapen akehang abang ke kopi apotlo ma pu aphuthak abang ke ahoklo, alanglitum adailo lake. Pini Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum lake adailo. Lapen neli puthuji abang ke lalo, labangso achatai along pen kapaklangpon thuji abang ke lalo, ilitum angjir Sumila Ronghangpi aphan dele justice kipi thekthedet. La-anchot kali. Dopik lang ilitum kechethan dam pulote. Kedamtang Hukuri Tissopi aphan tame ahem tukplut pen pathilot. Lata kopi pen kopuson pen ne setame pini an tame labangso kepathivek atum pini an ta ahok a-justice abang pipedet. Pangsamri. La-anchot kali. Ilitum haladak Meghalaya border kedo hadak Tapat arong along tame, ilitum akorte Oliver Timung tame hadak Meghalaya border kedo Tapat arong tame Chomang atum pen labangso alongle ahoi adui ajoine Oliver Timung tame apran damlo. Si labangso aphuthak tame haladak kedo arat atum ahok a-justice nangji pulo, Karbi arat atum an tame ahok a-justice nangji pulo. Tame pini an ta labangso justice tame pithekthe. Komatlo adai ke? Karbi Anglong kethe keding atumlo lake. La-anchot kali. Non PGR VGR alongle kachesong ahut sitame ilitum akorte Inus Phangcho alangli tame hele amu pen alang thilotlo. Si labangso aputhak tame pini Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum pen ahokpet pen labangso akorte akithi alam aputhak tame PGR VGR alongle eviction vek nangji pu amethang achor arloso abang kachiningri aputhak tame pini an tame Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso a PGR VGR tame eviction nangji, ne chor thilot apot pu akedemand pen akehang pen tame pini an ta labangso aputhak paplengple. Paplengple ansi non election par-etlo. La-anchot kali, nelitum ladak Duar Bagori along, nelitum ladak Dolamara angkang along lo, nelitum akorte Robertson Ronghang, alangphan tame kopi koposon padone, alangliphan ta apran endetlo. Nopak pen thululu thu avok detlo, chaku pen toklulu detlo. Kedamtang nelitum dak Dolamara along ta lason aghotona pholo sitame labangso kepathe atum aphan ta ahok a-justice nangji pu Bokakhat athana along ko-an chesong damlo sitame pini an tame labangso akorte Robertson Ronghang aphan tame alangliphan kepathi abang aphan ahok a-justice pipe. La-anchot kali, dopiklang. Diphu along Hithi Kulat along amatsi bang keche kebe atum itum a-Karbi aphan aphu nopak pen chorplinlo. Sitame la-an ta ahok a-justice pini an ta pithekthe. La-anchot kali, do-olang. Ilitum angjir amen neli tingdetlo, alangliphan tame kacholangrem pen pathilotlo. Sitame labangso aputhak tame ahok a-justice pithekthe. Lasi kedamtang tame itum akorte tame Forest Department alongsi kam keklemlo. Alangliphan tame chomang atum lone, mate dui lombor atum lone, komat atum ne pangthekthekthe atum, alangliphan apran endetlo. Pini alangli somar atum pamoroilo. Seta la-an ta alangphan tame ahok akangsai pithekthe lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen hadak duty keton atum aphan tame ahokpet risim keme pipe. Jo lasonsi ilitum Karbi Anglong abangke along tin akesung keduk kepho along setame kethe keding atum arjapdunde lapen ahok a-justice abang pithekthe. Lasi non tame arnisi kedamtang Jangmi 22 arni Sumila Ronghangpi kithi arni pachetongdunsi Diphu along KSA atum lapen labangso Sumila Ronghangpi kithi arni pu mathasi ilitum social media along kethekdun long ke alangtum labangso aputhak ahok justice pinangji pulo. Si neli labangso achatai along pen neli kepuji abang ke lapulo. Neli apatumi heta labangso alam ningjelo je Tripura puke non ke Karbi Anglong halo Tripura lo. Tripura adet tame halatum tame akesung akeduk lason kepathi kepajang setame ahok a-justice longledetlo. Halatum voreng anghoi an tame bang angtan pen kevang atumsi halatum a-council cherai pidetlo. Abatai batai election tame illegal pen paremdet paremdetsi halabangso Tripura along alangtum akhei angbong pen methang a-party kachepahai aphan masap ta power pipe. Laso apotsi kedamtang Tripura along tame jakong thurplut pen kethe keding atum aphan chesonglo, council chesong damlo, pen government atum aphan chesongdutsi penang an atum akithi ta dolo, penang an atum areng keso ta dolo, thurpak pensi chesonglo. Non sorkar aphan la-an therlo lapen sorkar aphan la-ansi alangtum chesong pen ajoksi non aduhu abang ke BJP ingtangkring aphan tame haladak Tripura adet ke alangtum regional si chepahaidetsi halatum ajakong do-an tame halatum chepalong thulapsi non aning arong pen halatum akesung an kejok long pen alangtum non aning cheparonglo. Halatum amethang regional party chepahaidet pensi alangtum kejok long tanglo pu ning cheparongsi alangtum lun kanlo. Lasi halatum aphan ilitum Karbi Anglong kaike tame itum social media along ta chethan-ilo je Karbi Anglong mo Tripura asonji pu. Si halabangso Tripura asonji pu ajat abang ke non Tripura abang ke lahai akesung pen bang chepajok-etlo. Pi apot BJP asorkar hingno pu pen ajoksi chemukup the pen ajok alangtum vote pipedetlo, election pen alangtum paremdetlo. Lahenlo alangtum akachesong ajakong kejutsi kachesong ke. Lasi halatum jakong manda klemlo. Lasi halatum jakong pen chokoli ako alangtum India democracy aron ateng pen halatum paremdetlo. Lasi ilitum Karbi Anglong abang ke pini kopi apotsi justice nangji puta longledet ma pulo tangte, Langdam-et te chesong ta athai avelo. Chesong athai avelo pu kepudam abangke, jongsi lahai keduk kesung pen itum Karbi Anglong jongsi kejok van nangji lapen ajat ta chehai thor nangji lapen methang Sixth Schedule a inglong akhei atum an, Sixth Schedule along kedo atum an abangke itum methang council along jakong long-et nangji lapen itum akeduk kesung sitame itum ahok a-justice punon mate ajat ason tame long-et nangji pute BJP aphan vote pipedet nangpo. Non abangke itum sung-onglo pu kehangkong lapen ajat akesung tame justice nangji pu longledet pu ta chesong bomlang seta kopi apotsi justice itum aphan nangpipedet ma pulote BJP asorkar ke ilitum dak inglong akhei mate kheiso atum aphan ke kapejokji asorkar kali, kelanaji asorkar kali. Lapen ilitum aphan longle phelang ta ilitum aphan ikeraipiji asorkar kali. Lapen ilitum Karbi Anglong laso a-council tame ilitum aphan ikepajok vanji lapen ikeraikomji asorkar kali lake. Lake ilitum theklonglo kedamtang anta council a-power anta avelo. Kethe keding atum an sitame pini thangnat ta klem un-e. Pini hem karkok asakuri kepiji anta Guwahati damnang lang pulote kopi ale dolang. Lapen itum ajat asakuri le klemji sitame Guwahati si non abangke itum dam nangkokpi alam dolang. Lapen ajat ason aphan tame Dispur si ilitum ke ajat ason tame itum aphan ke nangcheraipi-et te kopi akam dolang. Direct a-funding ason an tame council alongsi nangle nangji mati. Non ke 30 department along an tame sob jakong power avepinlo. ASDC a-movement ahut kevan ajakong anta avedetlo. Pini ilitum aphan Hemprek amen pen kachesong lapen habit haram hele kaman pen kedam an sitame itum pini lahai ajakong anta itum aphan inglok laplo. Lapen ilitum ladak voreng keklem atum aphan ta non ke hako ahut ASDC ahut keklem bom avoreng avarsai anchotlo. Pini non BJP asorkar ke ilitum methang Karbi Anglong atum ke, ilitum Karbi arat atum ke longdunde. Kedamtang ilitum bang 250 avoreng online pen appointment kipi tame Karbi ke inutvetlo. Non tame ilitum voreng ta ilitum aphan dolo tame Karbi atum ke longle. Kedamtang tame bang 200 sose atum aphan ta police akam pipo pusitame pini ilitum labangso aputhak tame itum plengple. Lapen ilitum rong asar atum servan ke balong tame ilitum aphan pini an tame laso TVDC tame pini an ta chunche. Ilitum aphan nangpi ke Orunodoi, Self Help Group, lapen ration card. Ipathi ta ipathi longle, lapen nangkapachangthurji aphan ta longle. Lahai hajira akam si ilitum aphan nangpabibom. Jo lason lasi, ajat ason tame itum ke dak ke Tripura lo. Lasi Karbi arat atum ta ning jangje nangpo non abangke, ningkang nangpo lake. Lapen non tame ilitum MLA election non tarik 4 si result pipo. Sitame labangso result tame alangtum BJP kechipahai diaji aphan, ilitum inglong aso, inglong akhei atum akachesong, labangso ajakong, labangso akacheraiji aphan abangke itum aphan labangso a-council aphan nangkechodaji aphan ke itum Karbi akhei atum aphan ke nangparemji aphansi Assam Himanta ke ajo vang-etlo. Lake angkrak pen chini pamelo lake. Tangte lason pulote ilitum kehaiji aphan ke itum Karbi atum ke kachingthurji aphan ke itum thangnat aning kethe ave. Lasi non ilitum Tripura aphan theklonglo, Bodoland aphan theklonglo, hadak Maran and Matak atum aphan theklonglo, lapen anchot kali ilitum dak Garo Hill Autonomous Council atum aphan ta non thekdunlonglo. Lasi latum ke methang methang council aphan kachepejok lapen kacherai lapen methang methang akhei aphan kacharjap thipji. Itum amethang methang akhei, amethang methang akhei aphan kacheraikomji aphan, amethang methang alongri, amethang methang council, amethang methang arat aphan kacheraiji aphan ke bang kethe keding atum bang ke non ke bang pakka pakka bang klem pamelo. Sitame itum Karbi Anglong abang ke pini an sitame kevirchok sita virchok anvetlo, thilot ta thilot anvetlo, jutdet ta jutdet anvetlo, praidak ta praidak anvetlo, virdet ta virdet anvetlo. Thangnat ta itum chematha damde. Kopilo, tangka ajoine pensi thangnat ta lahai kachinghon ave-et. Amethang a-ok abang ajakong anta chejor-et. Jo lasonsi ilitum ke pini an tame ajat ason tame justice le hang tame itum long un-edet. Lasi ilitum jongsi Ladak Karbi Anglong ke jongsi kejok van nangji pulote, lapen itum methang akhei tame itum kachenek pen kejokji aphan, lapen kaike te itum kachinghon thek kacharaikomji aphan pulote, BJP asorkar aphan election vote kejok ahut vote pipedet ra paremdet nangpo. Paremdet nangpo, non ke keparemji kali ako. Ilitum Karbi atum abangsi itum ke, oh, nang BJP aphan langseleret, oh, nang BJP asorkar aphan vote pipedet, nang vote pipe pute ration card pipe tangho, Orunodoi pipe tangho, job card pipe tangho, ration card pipe tangho. Jo kopulote, ilitum methang adet akhei aphai atum labangso BJP ke nangpejokje lapen nangraire pu chinitang lorpi, lapen itum justice anta longledetlo. Longle ajoksi non Sumila Ronghangpi punon, Hukuri Tissopi punon, itum Robertson Ronghang aphan punon, itum Oliver Timung aphan punon, Inus Phangcho punon, lapen ilitum forest asai akam along keklem abang itum akorte aphan punon do-o. Ilitum lason thakthaksi itum ke ahok a-justice kelongledet ke BJP sorkar Karbi Anglong nangchipahemphudet apotlo. Lasi ahok a-justice abang ke itum longledetlo. Pima lake BJP ke itum akhei aphan keraiji abang kalidet mati a, labangso sorkar kalidet ke. Lasi laso sorkar heno pulote kopisi vote pinangji pu ako puthubomlang. Pini so-arloso atum ta, pini ilitum labangso Orunodoi pen apot, itum adet longri itum amethang methang akevir tame, sitame labangso aputhak ke tangka pen ajok, 500, 1000, 2000, 3000 pen ajoksi ilitum akhei akevir anta itum chesong thekthedet. Lapen ilitum ahok a-justice chehang thekthedet ike, la kilu apotlo ilitum ke. Lasi BJP aphan itum paremre tik abang ke, ilitum ke jonghe hang charbu seta, jonghe chesong setame, itum ke lake pleng un-elo. Lasi itum akachesong abang ke, non abang ke, jakong pen ta heno, hele kaman pen ta heno, kachechok kachetheng pen ta heno, lake political issue pen keklemji aphan ke India democracy aron ateng pen BJP aphan vote pipedet nangpo. Ako jongsi BJP aphan pahaibom pulote sung-ong pute hangjojedet nangpo. Ingsaivek nangji, justice longvek nangji ta pupedet nangpo. Chesong atum ke chesong aratlo. Sitame pini council keklem atum, alangtum bohi kolom along ketok ajakong kedo atum, alangtum asontin ta power kedo atum, klemkledet ke. Klemkledet apotsi itum rong aso atum jonghe le hang ta ali avedetlo. Justice nangvek nangji pu ta ilitum justice abang ta longledetlo. Ingthanvek nangji labangso trading license ke pu ta ingthan thekthedetlo. Ingthanvek nangji laso apatta ke keche kebe aphan ke pu ta ingthan thekthedetlo. Plungvek nangji pu ta itum plung thekthedetlo. Lapen ladak ke tharlivek nangji adim lo, lake keche kebe atum kedo adim kali pu ta tharli un-edetlo. Kopi apotlo? Labangso ketharli un-e abang ke political ajakong dokoklo je election pahaibomlo. Lasi election jongsi paremre pulote, vote jongsi jokpibom pulote, jakong pibom pute lake ketia ta lake itum Karbi atum ke chingthur un-elo. Lake Tripura adet le aphrang kesung hangjo ason thaksi, non ke Tripura ke Karbi Anglong lo. Tripura asonji Karbi Anglong ke kalilo, non ke Tripura ason lo, non ke Tripura atum abang ke kesung pen jok-etlo, non ke Karbi Anglong si nangkoihuplo. Chiribom ta do, ningribom ta do, justice ko-ansi hangji, lapen ko-ansi chesongji, ko-ansi choche junji pen kam keklem, chesongji. Lake e-ok eduk kachinghoi chalo. Setame itum akachesong abang ke je vote pipedet nangpo, labangso sorkar aphan itum Karbi Anglong pen ke pavirdet nangpo. Labangso BJP aphan abang ke itum ke dak Karbi Anglong pen abang ke itum ke paprai dak nangpo. Laso kapaprai abang ke vote kejok ahut BJP aphan Karbi Anglong akhei an atum ke vote pipedetlo tangte alangtum labangso itum aphan nangkedongthipji ajakong ke avelo ke. Lapen itum aphan nangkapivirji abidi abang latum ke plengplelo. Lapen itum akhei Anglong akhei an alongle phelang nangkecheraidetji aphan ke latum keklemji aphan jakong power avelo. Lapen ilitum asakuri do-an tame nangthidun-etji aphan ke jakong avelo. Lapen itum ladak council along asontin aphan tame nangkelongdunji aphan ajakong avelo. Lapen dak longle phelang adim aklong tame nangkachepathirdunthipji aphan jakong avelo. Lapen dak trading license patta kadokave alangtum nangkachelongdunji aphan jakong avelo. Lapen aphan amatsi latum aphan avelo. Inglong akhei detsi ilitum ke labangso a-council along ke ilitum ke kereng longji atovar abang ke itum dopo. Si laso ajakong abang ke non ke Tripura atum ke non long-etlo, Bodoland asor ta bang long-etlo, non Garo Hill atum sitame non kam klemlo, lapen Maran and Matak atum ta bang kam klemlo. Sitame itum Karbi atum ke council kechari atum amatsi laso ajakong abang ke laso abidi abang klemkledet. Pini rat atum aphan labangso aputhak kepaludetji aphan BJP asorkar aphan aning kachurung pen, kachobai pen, tangka pen pini vote pajokbomsi itum akhei ke non ke kevir nathisi itum ke dobomlo. Lasi ahok a-justice le hang sitame kelong un-edet nangkeklem pipedet ke halatum amethang asorkar ajakong dokoklo. Itum ajakong avedet ke kopi pulo ma vote kejok ahut BJP aphan pahaibom apotlo. Lalo neli kepuji abang ke. Lasi kedamtang arni Sumila Ronghangpi kithi arni pachetonsi labangso akachesong ke lake mepiklo. Lasi la-an si chesong nanglang apotlo, alangtum det kali. Lasi neli alangtum kachesong atum aphan chorolo, lapen labangso angbong neli ilitum kosonsi khei angbong non kejokvan kevanji aphan lapen itum labangso council kedo-an aphan ta itum chepahemphu longverji lapen kecherai longverji aphan labangso aputhak do-an ajakong alam koson pensi itum jakong chelongji ma pu labangso aputhak ke neli nanglitum pen bidi kachethan mate tovar kachipi lapen kachethan sarai abang ke neli labang lapu-ansi neli re-ikchekpo. Nanglitum karju atum le ingsainon lapen karju atum laso aputhak abang ke nangtum mathapon parsingot. Kardom.